Wel, pnawn da pawb, a croeso nôl ar gyfer ein sesiwn Cwis Cymru heddiw gyda ni yn e-sgol a Amgueddfa Cymru. Huw Davies ydw i, a dwi'n meddwl bod fi'n cael cwmni yndw. Helo, Seren Ffenoli o Amgueddfa Cymru. Haia Seren, sut wyt ti heddiw? Iawn, diolch. Gwych, diolch yn fawr iawn. O'n i'n poeni fan am eiliad bod dy gamera di stopio gweithio neu rhywbeth, felly dwi'n falch iawn bod ti wedi ymuno efo fi. A fyddai'n trosglwyddo at Seren rwan mwyn iddi gael mynd drwy ambell darn o wybodaeth am Amgueddfa Cymru a wahanol arddangosfeydd a rhywbeth fel ni sydd ganddo chi yno'n de, Seren. Ond, cyn i fi wneud hynny te, well i fi just fynd drwy'r rheolen gyflym iawn ar gyfer y cwis heddiw. Felly, fel falle fyddwch chi'n gwybod erbyn hyn, mae'r cwis yn cael ei gynnal ar Cahoot, felly fyddwch chi angen dyfeisiau clyfar mwyn cymryd rhan. Os fedrwch chi, chwaraewch mewn pare neu fel grŵp falle. Mae gennym ni ddigon o le heddiw, dwi'n meddwl, does dim rhaid i neb chwarae fel dosbarth, felly os ydych chi am chwarae fel grwpiau neu pare, fysa hynny'n gret. Rhywbeth ar gyfer yr athrawon nesaf fwy na'r dysgwyr sydd i fod yn gyfrifol am ddyfeisiau clyfar, laptops ac iPads ac yn y plaen, athrawon. Dwi'n nabod ambell athro cystadleuol sy'n licio ennill, dwi'n gwybod, ond y dysgwyr sydd i fod yn gyfrifol heddiw, A wedyn, mae yna wobr yn y fantol hefyd yn does, sef 500 o bunnau tuag at gostau bws mwyn cael cymryd rhan mewn rownd derfynol yn Sain Fagan. Felly, os ydych chi'n dod yn gyntaf, yn ail, yn drydydd, dwi wedi deud yn y 5 ucha yn fan hyn ar y sgrin, ond falle fydd y person yr ysgol sy'n gyntaf methu dod, a falle fydd yr ysgol sy'n ail methu dod ac yn y blaen. Felly, please rowch wybod i ni os ydych chi yn agos at frig y sgorfwrdd fel bod ni'n medru trefnu gyda'r ysgol hynny bod nhw'n medru dod i'r rownd derfynol. Mae'r cod ar y sgrin yn fan ar hyn o bryd, a rwan dwi yn mynd i newid i'r sgrin Cahoot. A dwi'n gweld bod gennym ni 370 o ddyfeisiau wedi ymuno gyda'r cwis yn barod, gwych iawn. Ac os ydych chi heb gael cyfle i ymuno eto, peidiwch â poeni, bydd y cod ar gael yn y chat ac hefyd ar waelod y sgrin wrth i'r sesiwn mynd yn ei flaen. A da ni ddim yn neidio yn syth fewn i gwestiwn. Fyddwn ni'n cael chydig bach o wybodaeth, dwi'n meddwl, am Amgueddfa Caerdydd, ie, Seren? Ie, dyn iawn. Na fo, felly dwi'n meddwl bod ni'n barod i fynd. Felly, na i glicio start, a fel dwi'n dweud, os ydych chi heb gofrestru eto, peidiwch â poeni, da ni ddim yn neidio'n syth i fewn i'r cwis, fel dwi'n dweud. A fyddwn ni'n gweld yr amser yn cyfri lawr yn fan hyn. Sleid cyntaf, felly diolch yn fawr iawn, Seren. Diolch Huw, croeso mawr pawb, a jyst i ddweud helo a Seren ydw i fel dwedodd Huw, dwi'n gweithio yn yr adran addysg yma yng Amgueddfa Cymru. Nawr, falle bod chi wedi dod i ymweld â ni, un o'r sefleoedd Amgueddfa Cymru, mae 7 amgueddfa gyda ni ar draws Cymru, a chi'n gallu gweld fan hyn Amgueddfa Gwlan, Amgueddfa Llechi, Big Pit, Lleng Rufeinig, Caerdydd, Sain Fagan a hefyd y Glanau. So falle dwi'n gobeithio bod chi wedi dod i ymweld â ni. A mae sawl peth diddorol yn ein casgliad ni. Mae'n anodd iawn dewis tair peth. A mae fathau o casgliadau wahanol ar draws y safleoedd gyda ni. Ni'n edrych ar tai, ni'n edrych ar pethau fel glo, a pwllau glo. Mae gyda ni pethau i wneud â celf, gwyddoniaeth, hanes a pobl bob dydd. So mae fe'n gwych, mae fe'n mor hwyl i gael weithio o fewn yr amgueddfa. So, ni am edrych heddiw ar ein stori gyntaf ni sy'n dod o Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd. So mae gyda ni llyfrgell ar-lein o delweddau Amgueddfa Cymru. A beth yw hon? Mae fe'n llyfrgell lluniau, a mae pawb yn gallu defnyddio fo. Mae'n cynnwys rhai o'r eitemau gorau o'r casgliad genedlaethol Cymru, heb gyfraniadau hawlfraint. So chi'n gallu defnyddio'r lluniau yma yn yr ysgol os ydych chi moyn. A mae'n yn rhad ac am ddim a chi'n gallu lawrlwytho hon. So ni'n mynd i defnyddio hon heddiw. Ni'n credu fod mabwysiadu strategaeth mynediad agored yn caniatáu bawb i gael mynediad at y casgliad, a hefyd chi'n gallu defnyddio nhw yn ffordd arloesol. So mae hon wedi cael ei drefnu mewn i wahanol themau i helpu chi ffeindio lluniau sy'n addas i'ch prosiectau chi. Mae gen ni dros 5 miliwn o wrthrychau yn ein casgliadau, gan gynnwys hanes cymdeithasol, diwydiannol, gwyddorau naturiol, celf ac archeoleg. Dwi eisiau ni ffocysu ar casgliad argraffiadwyr sef yr Impressionists. So os ni'n mynd lan un slaid, Huw, chi'n gallu gweld casgliadau wahanol chi'n gallu defnyddio. A ni'n mynd ymlaen, ni'n eto, os gwelwch yn dda, a ni'n mynd i edrych ar
argraffiadwyr yr Impressionists. Okay, so falle bod chi wedi glywed am hyn o'r blaen, ond beth yw argraffiaeth? So hon yw y syniad o dal argraff o golygfa trwy stroc brwsh bywiog iawn. Dwi ddim fel creu llun perffaith, ond mae'n creu argraff o beth ydych chi wedi weld. Datblygodd argraffiaeth yn Ffrainc yn y bedwaredd ar ddegfed canrif, a mae'n seiliedig ar ymarfer peintio yn yr awyr agored, bod allan ac yn naturiol, gweithio ar y man yn hytrach na mewn studio. Prif pynciau ychwanegol oedd tirluniau a golygfeydd o fywyd bob dydd. Dal argraff golygfa trwy stroke brushes bywiog iawn, a maen nhw'n defnyddio eu brushes nhw mewn ffordd really wahanol i sut mae pobl wedi peintio o'r blaen. So mae'r llun nesaf yma yn ein casgliadau ni, mae fe gan Claude Monet, falle bod chi wedi clywed am Monet o'r blaen. Beth ydych chi'n sylwi yn y llun yma? Mae'n lliwgar iawn. Ydych chi'n cael teimlad o'r lle yma, falle prynhawn yn yr haf a'r haul yn machlyd? Os ni'n edrych yn fwy fanwl, gallwch chi gweld cymysgedd o lliwiau a strokes bywiog. So ti'n edrych o fewn y gwydr fan hyn, chi'n gallu gweld tipyn bach mwy. Os ni'n mynd ymlaen eto, ni'n mynd yn agosach. Ydych chi'n gweld, mae mwy agos chi'n fynd, y llai ydych chi'n gallu gweld y llun. So, yn agosach chi'n fynd, y llai mae fe'n edrych fel unrhyw beth, a dyma oedd yr argraffwyr, dyma oedd syniad yr argraffwyr. Felly, ar un nesaf, chi braidd yn gallu weld dim, a chi'n gallu gweld sut maen nhw wedi defnyddio'r brush mewn ffordd mawr fel hyn er mwyn creu'r argraff. Mae'r un nesaf ni'n edrych ar, yn dangos eto bod yn edrych yn well o bell i ffwrdd, a dyma oedd y syniad. Pan ych chi'n sefyll yn bell i ffwrdd, mae'n edrych fel llun perffaith, ond mae'n newid wedyn yn dibynnu ar sut ych chi'n edrych arno fo. Mae yna un arall gan ni gan Monet yn y casgliad, a falle bod chi wedi weld y peintiad yma o'r blaen hefyd. Mae'n enwog iawn, peintiad o'r enw The Water Lilies gan Claude Monet. So mae'r un peth yn digwydd fan hyn, os ych chi'n sefyll yn agos iawn at hon, yn yr amgueddfa, chi'n gallu gweld just dots a llinellau mawr o paint, a pan ydych chi'n sefyll yn bell i ffwrdd, mae fe'n edrych yn hyfryd. Okay, a mae'r un nesaf yn dangos ni un gan Vincent van Gogh. Sy'n rhywun erioed wedi clywed am fo? Dwi'n siŵr eich bod chi. So mae fe'n enwog iawn am defnyddio y stael yma o peintio. So o bell i ffwrdd, mae'n edrych yn hyfryd, ond ydych chi'n gallu gweld hyd yn oed yn y llun mawr, os ydych chi'n edrych ar y darnau melyn ar y gwaelod fan hyn, mae wedi defnyddio brwsh mawr i gwneud llinellau squiggles fawr, a mae'n dangos i chi beth mae fe'n meddwl. Mae fe'n meddwl am yr haul, ar y llawr, mae fe'n meddwl am y coed, a'r glaw, ond ys dim angen bod yn perffaith, achos argraff yw e o beth naeth gweld a beth naeth teimlo. Mae ganddo ni casgliad fawr iawn o argraffiaid, a mae fe'n boblogaidd iawn gyda ymwelwyr o draws y byd. Mae pobl yn ddod i weld ein peintiadau argraffwyr ni o ar draws y byd i gyd. Ond pam? Mae ganddo ni y casgliad argraffiaid fwyaf tu allan i Paris. So Paris sydd gyda y casgliad fwyaf o gwaith argraffwyr, ond ni sydd gyda'r ail fwyaf. Ond pam? Mae oherwydd y fenywod yma. Falle bod chi byth wedi weld y menywod yma o'r blaen, ond maen nhw'n bwysig ofnadw. So rhain yw Gwendolyn a Margaret Davies, a nath nhw creu y casgliad arbennig yma o gelf sydd gyda ni yn Amgueddfa Cymru. Nath y ddwy yma rhoi 260 o ddarluniau celf i Amgueddfa Cymru dros eu bywydau. Nath nhw, roedd Gwendolyn Davies a Margaret Davies, nath nhw byw rhwng tua yr 1880au a 1950au. Oedden nhw'n oeresau i David Davies. Nawr, David Davies yn person pwysig iawn yng Nghymru, a nath e gwneud ffortiwn yn ystod y diwylliant Industrial Revolution yn ystod Cymru Fictoraidd. So nath nhw dysgu bod eu dyletswydd nhw yn Gristnogol oedd gwneud defnydd da o'r cyfoeth oedd gyda nhw, a oedd nhw eisiau etifeddu, a oedd hon be wnaethon nhw, nath nhw casglu celf ar gyfer yr amgueddfa. Fel menywod ifanc, nath nhw datblygu cariad dwfn iawn at y celfyddydau gwledol a cherddoriaeth, a nath nhw teithio'n eang o amgylch Ewrop. Oedd hyn ddim really yn normal ar gyfer fenywod ifanc yn yr amser yma. So maen nhw wedi gwneud enghraifft enfawr ar casgliadau Cymru.
Oedd ganddyn nhw llygad gwych am casglu, nawr oedd pawb ar y pryd yn hoffi'r arddull o argraffiadol o peintio, oedd llawer o pobl yn meddwl oedd e ddim yn dda achos oedd ddim yn edrych fel llun go iawn. So mewn crynodeb, ni wedi bod yn sôn am trysorau a casgliadau Cymru sydd yn perthyn i pobl Cymru. Ni wedi edrych ar delweddau Amgueddfa Cymru sydd yn rhad ac yn ddim i chi defnyddio. Ni wedi edrych ar artistiaid argraffiadaeth yn peintio yn yr awyr agored, yn peintio yn gyflym ac yn dalu teimladau nhw yn y moment, a ni wedi hefyd dysgu am Margaret a Gwendolyn Davies a'r gwaith nath nhw casglu ar gyfer Amgueddfa Cymru. Chi'n barod am cwestiwn? Ie, dwi'n meddwl bod ni. Diolch, Seren. Diddorol iawn. Do'n i'm yn gwybod hynna am yr llyfrgell lluniau fel nes di egluro fo. Mae hynna'n derm da iawn yn dydy bod nhw ar gael am ddim. A diddorol gwybod hefyd am yr argraffiadwyr, fysa ti dweud? Argraffiad, ie, dwi'n cwympo dros y geiriau weithiau. Mae'n anodd cael math. Argraffiadwyr, ie, impressionists. Ond bod nhw'n peintio fo mor gyflym a phosib mwyn dal I teimladau nhw. Diddorol iawn. Wel, reit, well, diolch yn fawr iawn, Seren. Nhw'n ni symud ymlaen rwan ar gyfer y set gynta o gwestiynau. 4 cwestiwn, os ydych chi yma wythnos diwethaf, fyddwch chi'n gwybod erbyn hyn sut mae'n gweithio, a'r 4rydd cwestiwn yn bwyntiau dwbl wrth gwrs. Felly, be fydd y cwestiwn cyntaf tybed? Gadewch chi ni weld. Cwestiwn cyntaf. I bwy mae trysorau a chasgliadau Amgueddfa Cymru yn perthyn? Un person cyfoethog iawn, staff yr Amgueddfa, pobl Cymru neu I glwb cyfrinachol? Ai Seren a'i gydweithwyr sydd bia'r darnau celf mae gyd tybed? Oes na un person cyfoethog o lwcus iawn sydd bia nhw gyd? Na, nes di nodi fan ar y diwedd yn dos, Seren. Pobl Cymru. Pawb sy'n rhan o'r cyfarfod yma, waith chi ddweud. Seren yn berchen ar y darnau yma mewn rhyw ffordd. Ie, mae pob un person yn Nghymru yn perchen casgliad Amgueddfa Cymru. Tybed be fydd cwestiwn 2 te. Beth oedd artistiaid argraffiadaeth yn hoffi ei wneud wrth greu eu peintiadau? Oedden nhw'n peintio dan do gan ddefnyddio brwsys hir iawn, peintio yn yr awyr agored yn gyflym I ddal teimlad y foment, peintio anifeiliaid yn y zoo, neu oedden nhw'n hoffi peintio gyda du a gwyn? Alla bod y llun yn glyw efo'r ddau ola yna. Da iawn, peintio yn yr awyr agored yn gyflym I ddal teimlad y foment. Arbennig, da iawn I bawb sy'n ateb yn gywir hyd yma. Pwy bynnag di'r peaceful dingo chi sydd ar y blaen ar hyn o bryd? Cwestiwn nesaf. Beth sy'n arbennig am y lluniau a'r delweddau Amgueddfa Cymru? Mae'n rhai talu llawer o arian i'w lawrlwytho. Dim ond oedolion sy'n gallu ei defnyddio. Maen nhw'n rhad ac am ddim i'w lawrlwytho a'i defnyddio mewn prosiectau ysgol, neu gellir ei gweld yn adeilad yr Amgueddfa yn unig. Da iawn, mae yna ddarllenwyr da iawn yma, achos oedd yna atebion hir fan'na yn doedd. 181 o atebion cywir yma yna arbennig I bawb wnaeth ateb hwnna'n gywir unwaith eto. Y peaceful dingo dal I fod ar frig ysgorfwrdd ar hyn o bryd. Ond beth yw'r cwestiwn ola rwan ar gyfer y set yma? Pwy oedd Gwendolyn a Margaret Davies? Oedden nhw'n chwiorydd a gasglodd weithiau celf pwysig a'i rhoi Amgueddfa Cymru. Oedden nhw'n bêl-droedwyr enwog. Dyfeiswyr y ffôn o bosib neu anturwyr a deithiodd I begwn y gogledd? Tybed pa un o'r hynna oedden nhw? Oedd pawb yn gwrando'n dda iawn ar y diwedd fan'na Seren yn amlwg. 337 o atebion cywir yn fan'na arbennig da iawn pawb. Ac ar hyn o bryd mae gennym ni Mountain Dragon ac Astonishing Beetle ar frig ysgorfwrdd, ond mae yna lot o amser I hynny newid. Mae yna benod arall rwan ac un arall ar ôl hynny. 8 cwestiwn ar ôl yn does mwyn bob peth newid. Felly, nhw'n ni symud ymlaen, Seren, am beth ni ddysgu rwan, tybed? Diolch Hyw. Wel, ni'n edrych ymlaen nawr, a ni'n symud ymlaen at stori o Sain Fagan. Dwi'n gobeithio bod llawer ohonoch chi wedi dod I ymweld â ni yn Sain Fagan. Dyna ble dwi fel arfer yn gweithio. So, ni'n edrych ar Amgueddfa Werin, a ni am trafod Ysgol Maes Tir. Nawr, adeiladwyd Ysgol Maes Tir yn Llambed yn yr 1880au. Falle bod yn edrych bach yn wahanol i'ch ysgol chi. Just cymryd moment falle I edrych arno fo, meddwl, ydy'n edrych yr un fath? Beth sy'n wahanol?
OK? Da iawn. OK, nawn ni symud ymlaen a gweld. So, mae'n edrych yn wahanol. Bydd y llawer o ysgolion bach yng nghefn Gwlad Cymru yn edrych yn union fel hon ar yr 1980au. Ddim ond un ystafell dosbarth sydd yn yr adeilad yma, a byddai'r holl ddisgyblion o'r ysgol yn eistedd wrth desgiau yn gwynebu'r un athro. Bydd y disgyblion iau yn y tu blaen a'r disgyblion hŷn yn y cefn. A wedyn mae iard gefn wedi rhannu er mwyn cadw bechgyn a'r merched ar wahân amser egwyl. So, ar y sleid nesaf, ni'n gallu gweld llun arall mewn fan hyn, fi'n gobeithio. So mae'r llun yma yn ddod o pan nath e newydd agor o fewn yr amgueddfa, a dyma sut ni'n gwneud sesiynau ysgol hyd at heddiw, ond mae'n dangos sut fydd y plant yn eistedd. So bydd yr ysgol i gyd o oed 3 tan tua 12 i gyd yn dysgu yn yr un stafell gyda'r un athro. So mae'n eitha wahanol i sut ni'n dysgu heddiw. Ni'n gallu edrych nawr o gwmpas yr ysgol. So mae hyn yn rhywbeth sydd gyda ni ar y wefan. Mae sawl adeilad o Sain Fagan ar gael a chi'n gallu edrych o gwmpas yr adeiladau i gyd. So ni'n gallu cael look around nawr o fewn maes tir. So dyma'r dosbarth ble bydd pawb yn eistedd. Chi'n gallu gweld bod desgiau llai yn y blaen, desgiau mawr yn nghefn. A mae yna un desg ar bwys y tân fan hyn, a hyn sydd ar gyfer y disgybl athro. So bydd plentyn hynaf y dosbarth yn gallu sefyll fan hyn, a nhw bydd yn edrych ar ôl y plant ieuencaf. So dyna sut mae fe'n gweithio. Mae'n anodd iawn i pawb dysgu'r un peth ar yr un pryd, ond dwi ddim yn amhosib. Ond bydd ddim llawer o blant fan hyn ar yr amser yma. So dyma chi'n gallu edrych o gwmpas. Dwi'n dibynnu bod probably ddim tân gynnwch chi yn y dosbarth rhagor. Falle ddim bwrdd du chwaith, bwrdd gwyn sydd gynnwch chi, dwi'n siŵr. Mapiau pethau ar y wal, ond does dim teganau neu does dim unrhyw beth fel yna i chwarae gyda mewn fan hyn. So os ych chi eisiau edrych ar yr ysgol o fewn eich dosbarthiadau chi, chi'n gallu ffeindio'r link yma. A beth ydy'r dyddiadau yma sydd ar y bwrdd di, Seren, allan o ddiddordeb? So dyma'r dyddiadau oedd yr ysgol ar agor. So oedd e ddim ar agor am amser hir iawn. Oedd e'n anodd iawn cael blant, achos bod maes tir yn cefn gwlad, oedd e'n anodd iawn cael llawer o blant i mynegu a ddod at yr ysgol pob dydd, achos bod nhw'n gweithio, ar y ffermau. So nath e agor yn yr 1880au a cau wedyn tu amser y Rhyfel Byd cyntaf. Diddorol iawn. Mae werth i chi fynd i weld y daith 360 yna ar wefan yr amgueddfa, felly diolch yn fawr, Seren. Dim probs. A os chi'n clicio ar y peli bach, mae yna loads fwy o gwybodaeth i gael. So beth oedden nhw'n dysgu? Nhw ddim yn dysgu'r union rhywun pethau bod ni'n dysgu yn yr ysgolion ni heddiw ar y cwricwlwm i Gymru nawr. Oedd y plant yn treulio rhan fwyaf o'i amser yn dysgu beth nhw'n galw the 3 R's yn Saesneg, sef reading, writing, arithmetic. Nawr, doedd dim ysgolion Cymraeg yn yr amser yma, a doedd chi ddim yn cael siarad Gymraeg yn yr ysgol, ond nawn ni trafod hwnna mewn munud bach. So, writing, reading, arithmetic, a dyna beth oedden nhw'n gwneud, darllen, ysgrifennu a gwneud rhifau, a ni'n galw hwnna nawr yn mathemateg. So, oedd gwersi eraill yn cynnwys daearyddiaeth, hanes, cerddoriaeth, crefftau, ond doedd y plant ddim yn cael dysgu'r un pethau ar yr un pryd. Oedd rhan fwyaf o'r amser, oedd y merched a'r bechgyn yn dysgu ar wahân. So fyddwch chi'n cael plant yn gwneud un peth tu mewn, falle plant yn gwneud rhywbeth arall tu allan. So rhan fwyaf o'r amser bydd y bechgyn falle yn gwneud pethau fel daearyddiaeth a hanes a fwy o maths, tra bod y ferched angen dysgu sut i newid cewin babi, sut i gylchu dillad, sut i edrych ar ôl y tŷ. Nawr, dyn ni ddim yn meddwl bod hwn yn dda. Nawr, dyn ni ddim yn gweithio fel hwn rhagor, ond dyna beth oedd nhw'n credu oedd y peth cywir i gwneud yn ystod yr oes Victorianaidd. So ar y sleid nesaf, ni'n edrych ar y ffyrdd wahanol oedden nhw'n cael ei ddysgu hefyd. So does dim iPads yn ysgolion fel hyn, does dim hyd yn oed byrddau gwyn, does dim hyd yn oed papur. Mae papur yn costi lot arian yn ystod yr oes yma. So maen nhw'n gweithio fel arfer gyda byrddau di bach, weithiau plant ieuancaf yn gweithio gyda, maen nhw'n cael sand o fewn bocs a maen nhw jyst yn gwneud llythyrau nhw fel na. A maen nhw gyd yn dysgu o'r un athro. Ni wedi trafod y disgybl athro, so nhw fel arfer yw ferch hynaf y dosbarth, a maen nhw'n cael y tasg o dysgu'r plant ifanc. Maen nhw hefyd yn gwneud llawer iawn o dysgu ar cof. So os chi'n edrych ar y llun nesaf,
Chi'n gweld bod nhw'n defnyddio pens fel hon a inc, falle bach yn wahanol eto i beth sydd gennych chi yn y dosbarth hyd heddiw. Ac ar yr un nesaf, dwi'n meddwl bydd yn ddangos enghraifft o'r fath o ysgrifennu oedd rhaid iddyn nhw wneud. So oedd gyda nhw taflenni fel hon, a oedden nhw'n credu yn ystod yr oes yma, ffordd gorau i ddysgu oedd i mynd dros o rhywbeth eto ac eto ac eto. So bys nhw'n rhoi pethau fel hyn iddyn nhw ysgrifennu allan, a oedd llawer iawn o phrases enwog bod nhw'n defnyddio. So mae'r un yma'n dweud, avoid bad boys and girls. A maen nhw'n sgwennu falle'n tua 100 o weithiau. Mae yna rai hefyd yn dweud pethau fel, mae yna llawer i gwneud gyda pethau i gwneud gyda y ceiau a beth sy'n digwydd yn y blwyddyn. A mae'r clasic yn children are to be seen and not heard. Bydd plant yn ysgrifennu hwnna allan tua 100 o weithiau yn y dosbarth nes bod bysau nhw yn brifo. So dyn ni ddim yn credu nawr bod dyna'r ffordd gorau plant ddysgu, ond ni wedi newid ein meddwl ar ôl blynyddoedd hir. So os ni'n symud ymlaen, ni'n gallu gweld nawr, ys unrhyw un erioed wedi weld un o'r rhain o'r blaen, neu gwybod beth yw enw hon. Welsh not yw hon. So yn ysgol maes tir, oedd rhan fwyaf o'r plant yn siarad Cymraeg adre a ddim yn siarad unrhyw Saesneg o gwbl. Maen nhw cefn gwlad fan hyn. Ond oedd pob gwers yn cael ei dysgu yn Saesneg yn yr ysgol. Oeddech chi ddim hyd yn oed yn cael siarad Cymraeg i'ch gilydd neu i'ch athro, hyd yn oed os oeddech chi ddim yn siarad Saesneg, chi jyst yn mynd mewn trwbl mawr os ydych chi'n siarad Saesneg. So oedd e ddim yn deg iawn o gwbl. Os ydych chi'n cael eich dal yn siarad Cymraeg, bydd rhaid i chi gwisgo hwn fel mwclis ar darn o ffraff, a mae'n dweud WN, Welsh not. Tro nesaf bod rhywun arall siarad Cymraeg, nhw sydd angen gwisgo fo. Ac eto, o gwmpas y dosbarth, hyd at diwedd y dydd, a pwy bynnag sy'n gwisgo fo diwedd y dydd, maen nhw'n mynd i cael rhyw fath o punishment, mae rhywbeth drwg yn mynd i digwydd iddyn nhw. So nawn ni dysgu tipyn bach mwy am hwnna yn nesaf. OK, so mae sawl fath o cosb wahanol yn ysgol Victorianaidd. A does dim cosbi fel yma yn digwydd rhagor yn ysgolion, diolch byth. Ond oedd e'n bwysig iawn i athrawon oes yma bod plant yn bihafio yn cywir bob amser. Oedd rhaid iddo chi eistedd lan yn syth, ac os oeddech chi ddim, bysach chi'n cael darn o pren tu ôl i'ch penglin, tu ôl fan hyn, tu ôl y cefn i gwneud chi eistedd lan. A hefyd pethau fel clo bysedd. Dwi'n meddwl os chi'n mynd ymlaen, mae yna lluniau fan hyn o rhai o'r cosbau sydd gynnon ni. So cansen yw hon. Mae llawer ohonon ni yn meddwl am cansen pan ni'n glywed am athrawon Victorianaidd. So mae'r cansen yn rhywbeth gwych ar gyfer nid jyst brifo plant, ond ofni plant. Os mae'r athro yn cerdded o gwmpas gyda un o rhain, chi'n gwybod bod chi angen bod yn dda. Ond maen nhw hefyd yn defnyddio pethau fel, chi'n gallu gweld ar y llun nesaf, mae yna clo bysedd. Am beth bys ni'n defnyddio clo bysedd? So mae'n finger stocks maen nhw galw nhw yn Saesneg, a os oedd plant yn defnyddio llaw chwith a nid eu llaw dde, oedd rhaid iddyn nhw gwisgo un o rhain ar draws eu llaw nhw fel bod nhw ddim yn gallu dal y pensil. So os oeddech chi'n defnyddio llaw chwith yn ystod yr oes yma, doedden nhw ddim yn gadlu iddo chi, ond ni'n fforsio chi i defnyddio eich llaw arall. OK, so mae llun yma, yr un olaf nawr o'r darn yma, a dyma dosbarth Miss Thomas o ysgol maes tir. So mae hyn tu allan i'r ysgol yn y flwyddyn 1895. Mae nhw'n edrych yn wahanol iawn yn dyn nhw. Chi'n gallu gweld yr oedrannau wahanol o fewn y dosbarth. So mewn crynodeb te, ni wedi bod yn trafod ysgol Victorianaidd. Cyn 1880, roedd plant yn gweithio dyddiau hir a pheryglus. O'n nhw'n gweithio mewn pyllau glo, oedden nhw'n gweithio ar y ffermiau ac ar y wlad. A wedyn wnaethon nhw agor ysgolion fel bod plant angen fynd i'r ysgol. So, ni wedi newid y gyfraith i gwneud yn gyfreithio bod rhaid i blant fynd. Oedd yr ysgol yn rhad ac am ddim a ddim yn costi arian rhagor. Cyn yr 1880au, rhaid gwario llawer o arian mwyn fynd i ysgol. A oedd rhaid dysgu yn Saesneg, hyd yn oed oedd rhan fwyaf o'r plant ddim yn siarad unrhyw Saesneg o gwbl wrth iddyn nhw dechrau'r ysgol. Os oedden nhw'n cael ei dal yn siarad Cymraeg, roedden nhw'n cael ei gorfodi wisgo'r Welsh not, a roedd sawl cosb creulon yn cael ei defnyddio i gwneud yn siŵr bod y plant yn bihafio.
Chi barod am cwestiynau? Chi wedi bod yn gwrando? Gobeithio bod, Seren, diolch yn fawr iawn i ti. Lot o wybodaeth diddorol fanna am Ysgol Maestir. Yn Sain Ffagan dwi wedi bod yn fanna. Dwi'n cofio mynd yna fel plentyn yn eistedd yn y rhesi a fel athro yn y gorffennol hefyd. A ie, dwi'n falch iawn bod ysgolion wedi newid erbyn hyn. Felly, ie, ffwrdd ni 4 cwestiwn unwaith eto am y wybodaeth da chi'n newydd glywed rwan. Felly ffwrdd ni. Sawl dosbarth oedd gan Ysgol Maestir? 1, 2, 3 neu 4. A mae yna gliw eitha da yn y llun fan yn does. Achos hyd gwela i, un sydd yna, falle, ie. Ond i bai bod yna stafell arall ar ni ddim gweld ar y 360 yna, Seren. Mae yna un stafell bach ar gyfer cadw pethau, ond ddim dosbarth arall. Ddim Da iawn dosbarth. pawb. Dechrau da iawn. 386 o atebion cywir tro yna. Tybed os nhw'n ni gystal ar y cwestiwn nesaf. Nw'n ni'n mynd i weld beth ydi o, ie. Pa un o'r rhain sy'n gywir am y plant ar ysgol cyn 1880? Roedd rhaid i bob plentyn fynd i'r ysgol bob dydd, oedd hynny'n wir cyn 1880. Doedd dim rhaid i blant fynd i'r ysgol ac roedd swyddi gan sawl un. Dim ond plant dros 12 oed oedd yn mynd i'r ysgol. Roedd plant yn cael eu haddysg adref. Felly, pa Cwestiwn un o'r rhain anodd. sy'n gywir? Oedd hwnna yn gwestiwn tricky, ie. Dyna sut da ni'n gwahaniaethu, mae'n siŵr fan Seren. Ie, oedd rhaid i'r plant fynd i'r ysgol ar ôl 1880 yn doedd, felly dyna falle pam bod cymaint wedi mynd am yr opsiwn coch, ond da iawn. I bawb beth am yr opsiwn glas, doedd dim rhaid i blant fynd i'r ysgol ac roedd swyddi gan sawl un. Oedd gen nhw swyddi caled hefyd yn ôl beth oedd ti'n dweud fan Seren. Ie, plant mor ieuanc a 3 mlwydd oed yn gweithio yn y pyllau glo. Ie, gosh, ie. Mae'n ffodus iawn bod ni ddim yn gorfod wneud hynny ddim mwy. Reit, cwestiwn nesaf. Pa iaith oedd rhan fwyaf o'r plant yn siarad adre yn ardal Maestir? Pa iaith oedden nhw'n siarad adre, cofiwch ydy'r cwestiwn ynddo? Saesneg, Ffrangeg, Cymraeg neu Gwyddeleg? Falle dyle bod ni wedi rhoi llinell o dan y gair adre fanna yn dylen Seren o bosib jyst i amlygu. O ie, a dyna oedd yr opsiynau mewn gwirionedd Cymraeg neu Saesneg. Ond dwi'n gallu gweld pam fysa cymaint wedi mynd am Saesneg, Seren. Pam hynny ti'n meddwl? Wel, ie, achos mae'r cwestiwn, fi wedi gwneud cwestiynau galed iawn. Dyna pam, fi'n gwneud yn siŵr bod nhw'n gwrando a darllen y cwestiwn yr holl ffordd trwyddo. Na chi, Da a iawn pawb. Saesneg oedden nhw'n siarad yn yr ysgol yn dweud, dyna oedd yn bwysig yn fanna. Felly, ond mae'r Mountain Dragon a'r Lucky Crab, da chi'n gwrando yn dda iawn, mae'n siŵr, Red Sloth, Arctic Bison, da iawn. Un cwestiwn arall i fynd yn y set yma te. Sut oedd plant yn cael eu cosbi os oedden nhw'n cam ymddwyn? Oedden nhw yn cael amser chwarae ychwanegol, dwi'n yn siŵr am hynny, roedd rhaid iddynt fynd adre'n gynnar, roedd rhaid iddynt lanhau'r ysgol, neu falle fysa nhw'n cael y Welsh Not, bwrdd ystym neu'r ffon gansen. Bwrdd ystym yw'r gair ar gyfer y darn pren o'n i'n siarad am tu ôl i'r cefn. Diddorol iawn, ie. Da Do'n iawn i'm yn pawb. siŵr beth oedd hwnnw, ond ie, mae pawb yn gwrando yn dda unwaith eto. Bysa glanhau'r ysgol yn gosb eitha cas hefyd yn bysa Seren. O, bydd. Ond da iawn, pawb sydd yn aros ar y sgorwr fanna. Mae yna un set ar ôl, cofiwch, felly peidiwch ar rhoi fyny. Ond tybed am beth ni'n mynd i ddysgu tro yma. Diolch, Seren. Diolch Hew. OK, so am y darn olaf, ni'n mynd at Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd, a falle bod chi wedi bod yma hefyd, dwi'n yn siŵr. Dyna ble ydw i heddiw, dyna pam mae gymaint o gelf tu ôl i fi. So, ni'n mynd i edrych ar rhywbeth fach yn wahanol fan hyn, sef caethwasiaeth. Falle bod chi wedi dysgu am caethwasiaeth yn y dosbarth eto, dwi ddim yn siŵr, ond ni'n edrych ar hanes cudd Cymru a chaethwasiaeth. Sy'n mynd at yr un nesaf. OK, so beth yw caethwasiaeth yn gyntaf? Mae e bod dan rheolaeth gyflawn person arall heb hawliau, rhyddid neu dewis. Dyna yw sut ni'n esbonio beth yw caethwasiaeth. Nawr, oedd y fasnach draws Atlantig mewn pobl gaeth o Affrica a dechreuodd yn y 15fed ganrif, oedd yn enfawr o Rhangraddfa. Cafodd o leiaf
12 miliwn o Africanwyr eu cludo dramor trwy grym, o'n nhw ddim eisiau wedi gwneud i bobl fynd dramor i bod yn gweithwyr llafur caeth. So elwodd Cymru o'r fasnach hon mewn sawl ffordd, ond yn aml mae'n anodd i gweld y ffyrdd bod Cymru wedi elwa yn ystod yr oes yma. Swydd ni fel amgueddfa yw edrych ar y pethau yma, gwneud yn siŵr bod ni'n gweld hyn a ble mae arian yma a'r celfyddydau yma wedi ddod o. So gadewch i ni edrych nawr ar gwrthrychau a gall ymddangos fel nad oes ganddyn nhw ddim i wneud gyda'r fasnach draws Atlantig mewn pobl caeth o Affrica, ond wrth edrych ar y gwrthrychau, mae'n bosib cewch chi gwestiynau amdanyn nhw. Does dim atebion cywir neu anghywir, ond yn y cyhwt dyw hwnna ddim yn iawn, achos mae yna atebion cywir ac anghywir, ond nid pan ydych chi'n trafod rhywbeth fel caethwasiaeth. OK, so be ydych chi'n credu yw hon yn y llun yma? Mae'n gwrthrych anodd iawn. Ydych chi'n edrych ar y llun am funud, beth yw e? OK, mae'r ateb ar y sleid nesaf. Dwi'n cael dyfalu cyn symud ymlaen. Ie, wrth gwrs. Rhyw fath o... Mae'n atgoffa fi o handcuffs fysa yr heddlu'n defnyddio o bosib, dwi'n yn siŵr. Ie, na, ateb gwych yw, a mae ganddo ni llawer o pethau fel na, manacles a pethau ni'n galw nhw sy'n mynd ar dwylo pobl a traed pobl, ond mae rhai, oedd chi yn gallu gwisgo nhw, maen nhw fel breichledu, ond ni'n galw nhw'n manillas, so breichledu manila yw rhain, a maen nhw wedi gwneud allan o copr a phres, a roedden nhw'n cael eu defnyddio fel fath o arian, so byddwn nhw'n cael eu masnachu ar hyd yr arfordir Affrica, a chi'n swapio rhain ar gyfer pobl gaeth o Affrica. So, chi'n gallu gweld nhw'n agosach fan hyn, a maen nhw wedi newid fel mae faint o arian mae rhywbeth yn costi yn newid, nath hwn newid hefyd. So, gall rhywun cael ei gwerthu gaethwasiaeth am rhwng 12 a 25 breichlet fel hyn. Ond ar ôl 1750, nath y pris codi tua 50 breichlet mwyn cael un person. So, ni'n edrych ar hon fel, mae cost rhywbeth wedi newid, ond pan chi'n cofio bod pobl dyn ni'n trafod fan hyn, dwi ddim yn neis i meddwl amdano nag yw. OK, so pris wedi mynd lan. So mae'r llun yma mae'n gwaith copr o'r enw White Rock yn y flwyddyn 1744, a mae hyn just ger Abertawe. Falle bod chi ddim yn meddwl fod e mor agos i gatref a hynny, ond roedd copr yn cael ei defnyddio i creu'r breichledu yma, ac yn y gwaith yma oedd ganddyn nhw adeilad o'r enw Manila House, achos dyma oedd y copr oedd yn cael eu claddu yma yn Abertawe yn cael ei defnyddio i gwneud y Manillas yma. So, fach o hanes cudd fyna. Ydych chi erioed i gweld y dyn yma o'r blaen? Mae'r dyn yma yn enwog iawn yng Nghymru, ond dyn ni ddim yn hoffi trafod sut gymaint, dyw e ddim yn dangos be mae Cymru yn sefyll am hyd at heddiw. Ond mae gynno fe stori diddorol iawn a wedi bod yn person pwysig. Thomas Picton yw hon, falle bod chi wedi clywed am Picton. So, nath e byw rhwng 1758 ac 1815, gafodd ei eni yn Hwlffordd, ac i lawer oedd Picton yn cael ei ystyried yn arwr rhyfel, a oedd e'n rhywun oedd yn enyn balchder genedlaethol bobl Cymru yn ystod yr oes yma, achos oedd e'n gweithio, oedd e'n mynd â ni at rhyfel, oedd e'n ennill llawer o rhyfelau i ni. Ond Picton oedd rhaglau Prydeinig gyntaf yn Trinidad, a roedd yn adnabyddus am ei ffordd ddidrigaredd, so mae hwnna'n gair anodd, ddidrigaredd, sef merciless ffordd o drin pobl caeth oedd e'n gweithio gyda. Be mae hynna'n feddwl? Rhaglaw Prydeinig cyntaf Trinidad, Seren? So fe oedd, fi wedi anghofio'r union geiriau Saesneg, ond oedd e wedi mynd draw fel lieutenant, like British lieutenant, so wedi mynd draw at Trinidad a dweud, right, ni sy'n pia'r y wlad yma nawr, fi sy'n mynd i bod yn dweud wrthoch chi beth i gwneud. So, yeah, fel colonel, lieutenant colonel, rhywbeth fel na, British Army, yn mynd i fewn i Trinidad a ddweud, ni'n mynd i gwneud. Be bynnag ni moyn. So, yn 1803, cafodd ei ddwyn i'r llys yn Llundain am awdurdodi ar teithio Louisa Calderon. So mae llawer o geiriau anodd mewn fan hyn, ond nath ar teithio yw torture yn anffodus. Dwi ddim yn pwnc hyfryd hon, ond cafodd arian ei ddwyn o'r tŷ lle oedd Louisa yn gweithio fel morwyn, a fe oedd yn byw fyna. A roedd Picton yn credu bod hi sydd wedi
dwyn yr arian, neu yn gwybod pwy sydd wedi dwyn yr arian. A aeth e wedyn, a chi'n gallu gweld hon o'r rhaglen o ei trial fe yn Llundain. So, just i dangos, chi'n gallu gweld, oedd nhw'n rhoi rhain allan i pobl ar y stryd i dweud, mae Thomas Picton yn fynd i trial ar gyfer hon, y pobl yn sefyll lan ar gyfer Louisa Calderon. A chi'n gallu gweld fan hyn, found guilty. So os ni'n symud ymlaen, chi'n gallu gweld y llun fan hyn o beth maen nhw wedi dweud bod wedi gwneud i'r ferch yma, mae fe'n credu sy'n gwybod pwy sydd wedi dwyn arian o'r tŷ. So oedd wedi cael ei hongian gan ei arddwn o scaffold gyda pigyn o dan. So oedd hi rhwng y dau peth. Nath hi byw, oedd hi'n iawn, ond oedd e ddim yn ffordd neis i trin person. So oedd e jyst yn dull hollol annioddefol o boenus i arteithio rhywun. A dyna pam aeth Picton mewn i trwbl mawr. Nath nhw ffeindio fe'n eog, wrth gwrs, ond ni chafodd ei ddedfrydu, a falle rhywbeth i meddwl am fyna, pam na yn ei meddwl a. Os oedd rhywun gyda lliw croen wahanol, falle wedi mynd trwy'r un proses, bydden nhw wedi cael ei ddedfrydu, falle, ond dyma dyn bwysig iawn gyda llawer o arian sydd yn uchel iawn yn yr army. Rhywun ar ochr arall y mudiad yma nawr. Unigolyn wahanol iawn. Falle beth yw stori fe, ydych chi'n meddwl? Yr un peth neu wahanol? Rhaid ni ffeindio mas. So enw'r dyn yma yw Edward Williams, ond ni'n galw fe'n Iolo Morgannwg yng Nghymru. Dwi ddim yn siŵr pam y ddwy enw gyda fo, mae llawer o hyn llyfrau pethau chi'n clywed am Iolo Morgannwg. So nath e sefydlu orsedd y beirdd. Unrhyw un yn fynd at y steddfod, falle wedi clywed o orsedd y beirdd. A naeth e dod yn gysylltiedig gyda'r Eisteddfod erbyn 1819. So dyn bwysig iawn yn hanes Cymru a'r Steddfod. So roedd e'n berchen o'r siop yn byw yn Bontfaen, a dywedodd e bod ei siop ond yn gwerthu losin o'r India'r Dwyrain heb ei halogi a gwaed dynol. So be mae fe'n meddwl yw bod ei losin dyw'r siwgr ddim wedi dod o caethwasion, mae fe'n siwgr sydd wedi dod o lle ble mae pobl yn cael eu talu yn iawn, yn gallu byw yn iawn. A mae hefyd yn galw fo'n India y Dwyrain. A dyn ni ddim nawr yn meddwl am Africa fel India y Dwyrain. Ni'n gwybod bod sawl lle wahanol yn Africa, a ni'n gallu parchu hwnna. Ond yn ystod yr oes yma, oedd Prydain ddim really yn meddwl am llefydd wahanol gyda'r un parch. So oedd planhigfeydd, plantations, siwgr yn defnyddio poblgaeth, a felly ni fyddai'r cynhyrchion siwgr a fyddai'n cyrraedd Prydain yn bodoli heb llafur y poblgaeth. A oedd Iolo Morgannwg ddim yn hoffi hon. Nath e gwrthod gwerthu cynhyrchion oedd yn cysylltiedig gyda unrhyw poblgaeth. Ond i Iolo osgoi'r fasnach yma mewn poblgaeth, roedd ei 3 brawd wedi symud o Gymru i Jamaica oedd y gyd o'i brodyr yn ennill bywoliaeth trwy poblgaeth. So oedd e'n peth normal iawn ar gyfer pobl gyda bach o arian ym Mhrydain i cael chydig o gaethweision, falle yn Mhrydain neu ar draws y môr yn Jamaica, yn Trinidad. Nath trio'i gorau glas, oedd ei teulu dal yn gweithio o fewn y mudiad. So dyma beth dwedodd e yn 1798. Mae gen i 3 brawd gyfoethog iawn yn Jamaica sydd, mae'n debyg, yn werth 60,000 o bunnoedd. So yn arian heddiw, dwi'n yn siŵr cweit gymaint yw hwnna, ond lot fawr arian. Rwy'n deall bod gan fy mrodyr sy'n cynnal busnes mewn partneriaeth dros 220 o gaethweision. So mae hwnna'n llawer iawn o bobl. So Iolo yn cefnogi William Wilberforce. Os chi erioed yn dysgu am caethweision yn yr ysgol, byddwch chi'n glywed am William Wilberforce, a oedd ganddo fo mudiad diddymu. So oedd e ddim eisiau, oedd e'n gwrth gaethweisiaeth. Fi'n cwympo dros geiriau fi heddiw. So oedd e'n ceisio diddymu caethweistiaeth yn llwyr. So nath e siarad yn dramatig iawn am sut byddai'n gwell ganddo gweld ei blant yn llwgu na bwyta unrhyw beth oedd yn gysylltiedig gyda'r fasnach yma. So nhw'n defnyddio coins fel hyn sydd yn dweud, am I not a man and a brother? A dyna beth oedd y mudiad yma yn defnyddio i ddweud, mae rhain yn pobl, dyw hyn ddim yn iawn, a wedi ceisio rhoi ben ar y waith yma.
Okay. So mae gen i fach o crynodeb fan hyn. So wedi bod yn pwnc anodd, fi'n gwybod ar gyfer just ar ôl amser cinio, ond ni wedi dysgu fan hyn bod person caethwas yn cael ei gorfodi weithio i rhywun arall heb ryddid na hawliau. Ni wedi dysgu bod manillas wedi gwneud yng Nghymru ac yn cael ei defnyddio fel math o arian i fasnachu pobl caethwas. Ni wedi dysgu sut gwrthododd Iolo Morgannwg werthu siwgr yn ei siopau gan fod yn gysylltiedig gyda'r fasnachaeth wesion, a hefyd bod cyfreithiau wedi gwneud i amddiffyn rhyddid pawb a rhoi terfyn ar gaethweisiaeth. Chi'n barod am y cwestiynau? Pwnc tricky iawn, fi'n gwybod. Ie, a lot o dermau mawr fanna. Lot o termau mawr. Chwarae teg oedd ti'n cofio nhw'n well na fyswn i beth bynnag, ond dyna ni, da ni'n mynd i symud ymlaen rwan at y set olaf o gwestiynau. Dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn yma chydig bach yn wahanol i sut mae di sgwennu, dwi'n meddwl, peidio peidio baclu dros y geiriau, Seren. Dim probs. Felly, cwestiwn 1. Beth ydy ceithwas? Person sy'n dewis ble maen nhw'n cael gweithio? Person sy'n cael ei orfodi i weithio i rywun arall heb ryddid na hawliau? Person sy'n dysgu sgil newydd, neu person sy'n gweithio yn ystod y nos. A mae'r llun eto yn chydig bach o gliw i chi yn dydi, achos mae yna un dyn blin ac un sy'n edrych yn anhapus iawn a da iawn. 260 o atebion cywir fanna arbennig. Da iawn. Mae'r sgorfwrdd yn edrych yn debyg gwan rhwng y 5 cwestiwn yma, ond pe bair 5 yma'n cael ateb yn anghywir, mae'n agor y drws i bawb arall hefyd yn dydi. Cwestiwn nesaf te. Ar gyfer beth oedd y manillas yn cael ei defnyddio? Math o arian i'w ddefnyddio i fasnachu pobl a geithwaswyd, offerynnau cerdd, teganau neu addurniadau ar gyfer tai. Sicr ddim handcuffs fel o'n i'n meddwl oedden nhw, Seren, te. Diolch hyd yn oed yn opsiwn. Ond guess really dda, ddo, achos dyna yw, a chi yn gwisgo nhw fel breichledu? Ie. Da iawn pawb. Diolch am wneud fi dim o well. Da iawn, ie, lot o atebion cywir fanna, unwaith eto. O, chydig bach o newid ar y sgorfwrdd. Ni symud ymlaen eto te. Pam wnaeth Iolo Morgannwg wrthod gwerthu'r rhan fwyaf o gynnyrch siwgr yn ei siop? Doedd e ddim yn hoffi bwyd melys, roedd siwgr yn rhy ddrud, roedd siwgr yn cael ei gynhyrchu gan ddefnyddio llafur pobl gan gaethweision, neu roedd e eisiau gwerthu ffrwythau yn unig. Dwi'n yn cofio hynny'n rhan o dy stori di, Seren, ynglyn â ffrwythau, bod yna siwgr mewn ffrwythau. Da iawn, 280 o atebion cywir, unwaith eto. Ie, Iolo Morgannwg o flaen ei amser yn amlwg. A mae hyn yn golygu bod gennym ni un cwestiwn bach ar ôl. Sef, pam nad oes gennym ni gaethweisiaeth yn rhan fwyaf o wledydd heddiw? Penderfynodd pobl nad oedden nhw'n hoffi gweithio, does neb eisiau teithio i wledydd eraill, does dim deunyddiau ar ôl i'w masnachu, neu roedd deddfau wedi ei creu i amddiffyn rhyddid pawb ac i atal caethweisiaeth. Lot o ddarllen fanna eto. Lot o ddarllen, ie. Da iawn pawb, cwestiwn i anodd. Arbennig. Lot o ddarllen, ond mae'n lot o'n chi wedi darllen yn dda iawn. Felly, dwi'n meddwl bod hi'n amser rwan i weld pwy sydd wedi cyrraedd y 3 ucha, a'r 5 ucha o bosib. Yn drydydd, Shimmering Penguin. Yn ail, Lucky Crab. Ond yn gyntaf, mae'r Mountain Dragon. Y 3 yna wedi bod ar y blaen y spel yn amlwg wedi mwynhau'r cwis. A rhowch wybod i ni os mae chi oedd yn gyntaf yn ail yn drydydd pedwerydd 5 medr holl ffordd lawr i ddegfed os liciwch chi, fydd gennym ni ddiddordeb darganfod pwy sydd wedi cyrraedd y brig. Ond dyna ni am heddiw. Diolch yn fawr iawn i Seren Feneley unwaith eto am ymuno gyda ni ar gyfer y sesiwn heddiw. Diddorol iawn, Seren, a lot o wybodaeth mewn amser byr. Ond gobeithio gawn ni wneud hyn eto yn y dyfodol. A diolch yn fawr iawn hefyd yn amlwg i bob ysgol sydd wedi ymuno fyny ni ar gyfer y sesiwn. Ond dyna ni am y tro, hwyl fawr am y tro. Diolch, hwyl! Tara pawb.